Estudante sekundáriu husi munisípiu 12 partisipa iha kompetisaun sertame nasionál kona-ba istória, direitus umanus no edukasaun sidadania hodi komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Kinta-feira ne'e, Sentru Nasionál Chega hetan apoiu husi Ministériu Edukasaun, halo abertura ba eventu sertame nasionál ba estudante sira durante loron rua, iha salaun konferénsia CNC Balide, Dili. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes informa, objetivu husi sertame ida-ne'e atu komemora loron proklamasaun independénsia, 28 de novembru ba dala 49 tinan ne'e, no mós atu kapasita estudante sira-nia koñesimentu kona-ba loron boot istóriku sira Timor-Leste nian, inklui atu dada mós sentimentu ser orgullu nu'udar timoroan ba jerasaun foun sira. Objetivu maka atu komemora 28 de novembru, loron independénsia Timor-Leste nian. Maibé ida-ne'e mós nu'udar eventu ida atu partilla ba estudante sira, sira-nia koñesimentu entre eskola sira, kona-ba sira-nia koñesimentu iha siénsia sosiais sira, liuliu matéria istória, matéria direitus umanus no edukasaun sidadania. Hanesan ohin mós diretór jerál hatete, ida-ne'e mós la'ós kompetisaun ida, maibé atu husi eventu ne'e atu kuda sentimentu nu'udar timoroan, sentimentu ser orgullu nu'udar timorense. Entaun, matéria tolu ne'e importante lahalimar atu hamosu sentimentu ida-ne'e iha jerasaun foin-sa'e sira, nivel eskola sekundária sira. Entaun, sira-nia hasoru malu ida-ne'e atu fahe sira-nia koñesimentu ba malu. Klaru, sertame sei iha ida manán, ida lakon, maibé importante maka husi ida manán ne'e aprende husi ida lakon, ida lakon ne'e mós aprende buat ruma husi sira ida manán. Diretór Jerál Ensinu Sekundáriu Ministériu Edukasaun, Deolindo da Cruz reforsa, kompetisaun sertame hanesan ne'e importante tebes ba estudante sira, hodi promove no partilla sira-nia koñesimentu liga ho matéria ou dixiplina tolu ne'ebé iha, hodi hatene identidade kona-ba prosesu luta ba ukun rasik an. Tanba tuir observasaun Ministériu Edukasaun nian durante ne'e, joven sira barak mak ladún iha interese atu koñese no aprende sira-nia identidade no istória rasik. Ohin iha Sentru Chega realiza eventu importante tebes, em parceria ho Ministériu Edukasaun, atu komemora loron istóriku, dia 28 de novembru, ba dala 49 nian. Portantu, atividade ida-ne'e liga liu ba iha sertame, bolu dehan sertame, kompetisaun ba koñesimentu ba área ka dixiplina sosiais nian. Liuliu istória, direitus umanus no edukasaun sidadania. Portantu, inisiativa husi Chega ne'e ne'e importante tebes atu oinsá ita-nia estudante sira, eskola sira, ho profesór sira, sira bele mai partisipa para atu promove sira-nia koñesimentu, partilla sira-nia koñesimentu liga ho dixiplina ne'ebé ho tema ne'e. No ámbito de nu'udar komemorasaun 28 de novembru, ao mesmo tempo nu'udar timoroan atu hatene ninia istória, atu hatene ninia identidade, liuliu liga ho prosesu luta ba ukun rasik an nian. Ne'e importante lahalimar tanba husi Ministériu Edukasaun nia observasaun, ita-nia joven foin-sa'e sira barak maka ladún iha interese atu koñese no aprende ninia identidade no istória rasik. Tanba ne'e maka eventu ida hanesan ne'e importante tebes para ita bele loke oportunidade ne'e ba ita-nia estudante sira para atu mai kompete, oinsá sira bele hatudu sira-nia koñesimentu ho nia kolega sira, oinsá partilla. No iha kompetisaun sertame nasionál ne'e, konvida estudante sekundáriu hotu husi munisípiu 13, no kada eskola iha estudante na'in-tolu, maibé iha de'it munisípiu 12 mak partisipa, tanba RAEOA la disponivel. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.